Halo teman-teman. Hari ini mau koleksi. Terserah aja. Terserah aja. Ini papanya. Topeng Ultraman 3. Topeng Ultraman Blue. Topeng Ultraman Victory. Kita pakai. Ini lumanya kita pakai. Tapi kali ini Witan sangat ingin mencetak gol dan selain itu juga ruangnya di lini cukup sempit tadi, Bu. Ya, Singapura adalah juara 4 kali Piala AFF, tentu saja kita masih ingat kalau Kita pengen. Ini ada lampunya nih. Ini juga punya topeng Ultraman Blue. Ini copotnya teman-teman. Untuk menghindari Vietnam di babak semifinal. Dalam saat itu Singapura Vietnam sangat luar biasa. Kita memilih Singapura di semifinal. Sedangkan kita semifinal melawan Singapura dan harus menghadapi 3. Thailand di perebutan tempat ketiga Bupat Tokyo. Dan itu menjadi salah satu memori buruk yang sangat buruk yang menjadi catatan tidak bagus untuk sepak bola Indonesia tentu saja. Namanya tidak teman-teman. Sepak bola. Jadi yang paling penting adalah bagaimana menjalin siapapun lawannya harus dihadapi dengan kepercayaan diri dan tentu dengan perhitungan yang matang. Hasan Sule. Di 2020 sudah 5 kali tampil dengan termasuk pertandingan ini.